dalam tanjang raba batangnya Oma siapa hadi adia kandingi dekanduwengi onde dibawa duduk seorang pamanwang onde pamanwang tabayang anak jebini tuane Tanjang karang tamban bawa wedi aja kurita hande tuene atuane ande pulang lo awak ke kampung konde ke kampung bapak nak ada doma mandi nak lo ada tuane Sangko indah malah karigo-rigo kupik sinandang dalam padi ndak dan sangko dosa bantu iko mungkin tu merasa wadah diri aku enegi sehari-hari di dalam gadang ulang lutu kiranya pamanong sampai patang sehari-hari duduk pamanong tetumbu kaya bicara kamano badan dia enggang otuene para palang malah di dalam padi badado malah di dalam rimbu seceret tumbuh dalam tanjang lain pulau intan langgam kini katu tagoknya awak pagono ko alagai badan tabuang otu enegi jilatang lawatang malah si jilatang tumbuhnya di koto tuh badari jatuh sularonyo nasi badan kok dan pikiran lah sama seorang
sarupo pucang tu anta povilo kawayenyo amae rami walenyo lubuk buayo raminyo jale pagi hari bakada ikan di sinan adoyu lena tahu di nasi kucing tu buka tunggu kian kamari nyoba lari ko alatku la mencibir sayu detenei Latang batang siji latang batang daunyo nama yule karek jatuh sularonyo pati wana lerang rumah jo anak berang buka tumudo banyak barang ange alat tula sabantu ikosan ayo lemai kami kawan diambil urang subarang ko indah jatuh kepadi jatuh kepara adoyu tapi awak ibu yu intan mencari kawan sayang orang rumah katua piti konda ado mencari laila tahu sia dari rumahnya kok badado malah di subarang jatuh di patang-patang di kare jatuh 2-3 kamana le kabatenggang kok pulang lo awak ke kampung kamanakan lawerang pulo di pati wana malah jalan ke subarang jalai malah di tepi jalan baduri ado di tepi koto pati wana jointan kamanakan berang ukatu bapiti kamanakan da ado di bantunyo lagai maeso ke kampung pulo kok dulu wana lepan di balam yo dada sayo watampi si abi dada atalanya to abi atas si pudik tulang rusya wana makawan nanti di dalam jagala sayo leba bisi abi galak tangi natibo abi tangi yo mae marita tulang Sinyalai malah di dalam padi diambil malah terima barang dibawa pulang kaduonyo. Yo lain pulau langgamnya tahun kini katua piti bini sayang ko alawan se
Kolanya buang sayo lemai walainya malah sengitunu kabalai anak kota gadang pulangnya hari lasanjo lacok mana kawan itu nanti tamu kok lagai awak tahu au katumu do dipakai Padado malah di damau siang jale di tengah sawah tapi lara bawa tang si cere rabanya karalam padi badare jatuh keduanya kok nasi badan yang tanang kadi sawi ukatumu dodo lule tabali oto jondang latawe lo rumah watingke tapi kok lagai sarupo iko di malo lo lama tubuh kamancari kok badan lawaran selama awak tausia di rumah tanggo kamano badan kawangga pelai lemai Jilatang malah watang jilatang menurun malah di pagi hari kailiana kampung dalam kailiana simpang tigo oh katua awak malah bujang-bujang ndak ado bukit nan tinggi ndak ado luranan dalam oh tapi kok lagai sabantu iko ndak ado mungkin domai menggapai lai Tuhan lantiangkan batu malah pabelokkan di muaro kasih badare yang di bang bandan rimbu ibu anak kini kan dielokkan kusri tak mungkin kasalah sepadan bertambah ogai layangkan asam malalimo sundai palimo sultan di muaro sari lodu sana nyoma nangka pandai nangka manolong bantu iku Langkok di tapi kandang diambil urang pane hari dan jatuh 2-3 buka tutago kamari tabang kok latu mode serupuk ini lah diem di kandang oh badan lagi